Pjevao je mali hudhud pjesme slave Bogu. Pjevao je sa svim glasom letjeći kroz goru. Želio je mali hudhud da se nebu vine, da preleti cijelu zemlju, pjevuć Bogu himne. Gledala ga mala lasta sa grane jablana. Gledala ga pa mu reče: hudhud ptico bajna, kome pjevaš divnu pjesmu, zako krila širiš? Da li si našao pupavicu pa je pjesmom diviš? Ja odoljeti ne mogu tvom magičnom glasu, veličanstvenim krilima i šarmantnom stasu. Tvoj čuperak iznad glave moje srce para, bojim se da ću umrijeti od ljubavnog žara. Pusti me da s tobom pođem, da te pratim vjerno, bit ću tvoja pupavica, tvoje srce nježno. Živjet ću samo za tebe, da te srećnim činim, da te volim, da ti služim, da se tebi divim. Dok slušaše mudra sova lastu kako zbori, shvati da u njenom srcu plamen grijeha gori. Shvati da je iblis tjera ka pogrešnom putu, da u časnom činu vidi samo put ka bludu. Od sljepila i zanosti ne može da sluti pravu poruku hudhuda, prave Božje čudi. Mjesto toga samo vidi površinske stvari, sažali se na nju sova, pa joj se obrati. Zalud ti je lastavice, hudhud te ne čuje. Zalud će ti život proći brzinom oluje. Ako želiš da ga pratiš i da sa njim letiš, čvor neznanja sa svog srca moraš da odrešiš. Kad otvoriš svoje srce, onda ćeš da shvatiš. Očima ćeš progledati, prestat ćeš da patiš. Duša će ti osjetiti neke stvari nove, pa ćeš onda moći čuti kome hudhud zove. Kad se predaš dragom Bogu, kad ničice padneš, kada glavom dirneš zemlju, kad na seđdu staneš, tek ćeš tada da osjetiš šta je ljubav prava, prema kom se sve okreće, kome se sve klanja. Onda možeš da poletiš, da hudhuda pratiš, da sa njime iz sve glasa gospodara slaviš. Tako ćeš se uzdignuti iz mraka ka svjetlu, iz ljubavi prema Bogu preći zemlju cijelu. Tada će i lijepi hudhud moći da te čuje, da te vidi u svom sjaju, da ti se raduje, da te primi iz sveg srca za družicu svoju, da te voli i sa tobom slavi milost Božju. Shvatila je mala lasta slabost srca svoga, shvatila je veličinu milostivog Boga, pa raširi svoja krila ponizno i skrušno,
i očisti iz svog srca sve što biješe ružno. Vinula se tad ka nebu lastavica bijela, da s hudhudom slavi Boga, da mu himne pjeva.